بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد Зэрыжытӏауэ, мы дерсхэм Ан-Нэуэуи и тхылъ Аль-Арбаин зыхужиӏэр зэпкърытхынура, Алыхьым жиӏэмэ, хьэдис плӏыщӏыр. Ауэ сыт иӏысми пэублэ хуащӏри, дэ ди пэублэ, ди ӏуэхум пэублэ хуэтщӏар щӏэныгъэ, щӏэныгъэм и ӏуэхура. Щӏэныгъэ жытӏэм дэ къидгъэкӏри дин щӏэныгъэращи, абы теухуауэ фӏыгъуэ къэкӏуахэр, адэкӏэ и хьукм, адэкӏэ щӏэныгъэ, щӏэныгъэм иужь ит цӏыху, абы пэрытым ӏэдэб хэлъын хуейхэр, зыхуэсакъын хуейхэр жытӏэри, мис ахэм дыхыхьэри ар и кӏэм нэдмыгъэсу дыкъэувыӏауэ щыта. Абыхэм, абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэр псом япэрауэ дин щӏэныгъэм пэрыт цӏыхум. Ебгъэджэнуми, уеджэнуми, япэ дыдэу зыхуэсакъын хуейхэм щыщ мыр Аллахь Тэхьэлам теухуауэ абы и псапэм ущыгугъыу зэгъэщӏэн, зэгъэгъуэтын зэрыхуейр аль-ихлас зыхужиӏэр. Абы елъытауэ Аллахь Тэхьэлам щӏэныгъэ къуитынури, берычэт къыхилъхьэнури, нэхъыбэ къыпхузэӏуихынуми куэд елъыта абы. А уи къабзагъэм, а уи гум и къабзагъэм. Уеблэмэ мыр фӏыгъуэхэм хиубыдэм имызакъуэу ухуэмысакъыу щытмэ, гуэныхь къыдэкӏуэну, гӏэзаб къыпэкӏуэну ауэдэ ӏуэхухэм ящыщ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам Аллаху Тэхьэлам и цӏэкӏэ зрагъэгъуэт щӏэныгъэр дуней ӏуэху мурад иӏэу зэзгъэгъуэтам, зэзыгъэщӏам жэнэтым и мэ къыщӏихьэнукъым, жери жеӏэ. Жэнэтым и мэ къыщӏихьэнукъым. Мыдрей хьэдисуи япэ дыдэ къемэт махуэм зи ӏуэху зэхагъэкӏынухэм ящыщщ, еджауэ щӏэныгъэ бгъэдэлъу, ауэ щӏеджар еджащ мыр жаӏэн щхьа, мис ауэдэ мурадым, ауэдэ нетым кърихуэкӏыу псэуа цӏыху жыхьэнэмэм япэ дыдэу яхунухэм ящыщщ, жери. Ар ара, ауэ и ӏуэхур тыншкъым, жыӏэгъуафӏэ щхьа тыншкъым, нетым и ӏуэхур зэщыра Аллахь Тэхьэлам теухуауэ щытыну. Япэ дыдэ цӏыхур мыбы щыхэбакъуэм и дей зэщ нэгъуэщӏ нет гуэрхэри къытрихьэнкӏэ хъун. Сэ сщӏэмэ мы зэзгъэщӏэнщи, цӏыхум нэхъ сакъыхэщынщ, щӏыпӏэ слъэӏэсын, нэхъ пщӏэи сиӏэнщ, жиӏэу зэщрэ нет мыхъумыщӏэ гуэрхэм кърихуэкӏынкӏэ хъун, ауэ адэкӏи хэбэкъуа иужькӏэ зыгуэр зригъэщӏа иужькӏэ а нетыр а нету къэнэжу щытмэ, мис ауэдэ зэблэшауэ къанэу щытмэ, мис ара шынагъуэр. Армырауэ ипэ лъэбакъуэм и дей зыгуэрхэри къыхэзэрыхьынкӏэри хъун. Уеблэмэ щӏэныгъэлӏышхуэ, имамышхуэхэми я хъыбархэми къыхощыж ар. Япэ дыдэ щедгъажьэмэ ауэдэу къыдгурыӏуэтэкъым дэ а нетым и ӏуэхур. Жаӏэу, ауэ иужькӏэ къыдгурыӏуэжа, езы щӏэныгъэм къыдгуригъэӏуэжащ, жаӏэ. Ар имам Ахьмэди нэгъуэщӏхэм я псалъэм къыхощ. Щӏэныгъэр Алыхьым нэмыщӏ нэгъуэщӏ мурад гуэр диӏэу зэдгъэщӏати, езы щӏэныгъэм сэ Алыхьым срейуэ фӏэкӏа здэнукъым, сыхъунукъым, жери абы дей дишэжащ, абы дыхуишэжащ. Икӏи пэж дыдэу цӏыхум а щӏэныгъэр щӏэныгъэм теухуауэ зыщӏыпӏэ нигъэсу щытмэ, ауэдэу мэхъу. Щӏэныгъэ пэжым Алыхьым ухуешэ, а щӏэныгъэ ныкъуэм узыхуишэ шейтӏанра. Дин щӏэныгъэр къэгъэнауэ дуней щӏэныгъэми кууэ зыджа Алыхьым хуокӏуэ, жаӏэ. Ауэ ныкъуэ еджэу, тецӏэфту, телъэфауэ еджэм, абы и щӏэныгъэм зыхуишэ джаурыгъэра. Илхьад зыхужаӏэ. Абы щыщщ а нетыр зыгъэхьэ зыщӏэхэм ящыщщ. Уеджамэ, щӏэныгъэ гуэр бгъэдэлъмэ, зыгуэр зэбгъэщӏамэ, абы щхьэ пщӏэ лей къыпхуэщӏын хуейуэ къыпщыхъужу, а гупсысэм узэрихуу, лейуэ къыумыплъамэ, лейуэ сэ сщӏэрэ нэхъ пщӏэ къыпхуамыщӏамэ, уи гум зишхыхьыжу. Мис ар абы щыщщ. Уэ абы теухуауэ узыхуэсакъыжын хуей, ауэ зэрыжытӏауэ, цӏыхум щӏэныгъэ бгъэдэлъу щытмэ, еджауэ щытмэ, пщӏэ лей хуэфащ. Модрейм хьэкъ хуэпщӏэн хуейр зы, уэ узыхуэсакъыжыным теухуауэ, ар нэгъуэщӏ, аитӏур зэхэмызэрыхьу къыдгурыӏуэн хуей. Али радиаллаху анхум и хъыбар пщӏэжрэ? Хьэсэн Хьусейн теухуауэ жиӏа къыкъишэрейуэ, иригъэкӏыжырейуэ щытти, сытыт яжриӏат а цӏыхухэм зэхуишэсри? Нтӏэ, мыбы къевмыт жиӏа, мыбы хуэфащэкъым жиӏа, къебгъэшэн апхуэдизрэ щригъэкӏыжкӏэ. Ар абы жиӏэн хуейти жиӏауэ, мыдрейхэм сыт жаӏа? Еттынущ жаӏа, къэдмыгъанэу еттынущ жаӏа. А цӏыху, цӏыхум езым игъэзэщӏэн хуейр, и хьэкъыр ищӏэжын хуей. Мо ипэкӏэ къэтхьа хьэдисри занщӏэу абы хуокӏуэ. А еджащ, щӏэныгъэлӏ, щӏэныгъэ бгъэдэлъщ, жаӏэн папщӏэ еджащ, жыхуиӏэр ипэ дыдэ жыхьэнэмэм яхунухэм ящыщщ жызыӏэ. Къурӏэн еджари ауэдэ къабзэщ, машаллах, сыту дахэу еджэ. Еджэрэ зыхужаӏэ. Ауэдэ зыхужригъэӏэну ауэдэ мурадым зэрихуэу щытмэ, ари а дыдэра ипэ дыдэ зи ӏуэху зэхагъэкӏынухэм ящыщу ари къокӏуэ. Мыбы и ӏуэхур зэрышынагъуэм папщӏэ щӏэныгъэлӏхэр шынэу щытам, тешыныхьу щыта егъэлеяуэ мы ӏуэхум теухуауэ. Абыхэм я щапхъэу къэтхьа Айюб ас-Сахтияни рахьимахуллах. Айюб, сэ щӏыпӏэхэм и деж си цӏэр щыжаӏэу, щапсэлъым мыуэдэу Айюб нэгъуэщӏ жаӏэу зэхэсхащи, ӏейуэ си жагъуэ хъуа, сыхуейкъым зыщӏыпӏэ деж си цӏэр жаӏэну жиӏэт. Икӏи ар жиӏэ къудей мыхъууи игъэзащӏэт, зэрыфӏэмыфӏри къыхэщт. Гуп яхэхуу щытмэ, зэщӏэрэ гъуэгум ирикӏуэмэ, гупым яхэкӏти, и закъуэ, и закъуэ кӏуэкӏ, мес Айюб жамыӏэн папщӏэ. Нтӏэ, а цӏыхум а и нетым щелэжьыжым и дей, абы елэжьыжауэ, къабзэ хъуауэ зыкъыщыхъужмэ, аргуэру а нетым елэжьыжын хуейщ, жаӏэ. Ар шынагъуэ. Зыгуэрым утелажьэрэ, а узытелажьэр абы узыхуишэр пщыгъупщэжынкӏэ хъун. Ар зэщхьыр Аль-Гъэзали рахьимахуллах зэхихат хьэдис махуэ плӏыщӏкӏэ нэмэзыр мэжджытым епхьэлӏэмэ, нэмэзитхур. Аллахь Тэхьэлам цӏыхум и бзэм ӏущыгъэ, хьикмэт зыхужаӏэр къытещэщу, жиӏэу хъуар губзыгъагъэу, ӏущыгъэу мис апхуэдэу ищӏынущ, жиӏэу щыӏэ хьэдис гуэр. Зэхэфха? Мис абы сыхиубыдэн папщӏэ махуэ плӏыщӏкӏэ зы нэмэз дэзмыгъэхуу сыкӏуащ и мэжджыт. Ауэ абы щхьэ сыхъуакъым, жиӏэ хуэдэу. Сылъэӏэсакъым. Арати, езыгъаджэм дей кӏуэри бгъэдилъхьа, мыращ, жери. Къызэхъулӏакъым а хьэдисым къыщыкӏуар, жи. Лӏо жэуапу къритар, къыщӏомыхъулӏар, а уи мурадыр дахэтэкъыми аращ, жиӏа. Уэ узыхущӏэкъун хуеяр Алыхьым папщӏэ, Алыхьым укъыхуриджат а ӏуэхугъуэми, ар блэжьыну мис а мурадым узэрихуэу укӏуэн хуеяуэра мэжджытым, нэгъуэщӏ зыгуэртэкъым. Мис апхуэдэу щытатэмэ, къуигъэхъулӏэнут, жиӏа Алыхь Тэхьэлам. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэр иужь итти, къохъулӏакъым, жиӏа. Мыбдеи ара нетым солэжь жыпӏэурэ, селэжьащ жыпӏэу жыпӏэж е къыпщыхъужу щытмэ, аргуэру зэ уелэжьыжын хуей хъуну. Нет, нетым теухуауэ щытахэм щыщ зы Алыхьым и цӏэкӏэ мыр зэгъэгъуэтын, абы къинэмыщӏауэ абы хэбгъэхьэ хъунухэм ящыщ щӏэныгъэншагъэр зыщхьэщыпхыну ауэдэ мурад уиӏэныр. Дэ цӏыхум зыри имыщӏэ хуэдэу къызэрытехьэм дунейм, Къурӏэнми къыщокӏуэ ар, зыри фымыщӏэу фи фыкъытедгъэхьа мы дунейм, жерикӏ. Аращи, мис ар зыщхьэщыпхыну ауэдэ мурад уиӏэн, адэкӏэ зэбгъэгъуэта иужькӏэ, мыдкӏэ мыдрей муслъымэнхэми ар ящхьэщыпхыну ауэдэ мурад зепхуэу щытым, ар икӏи нет къабзэм, нет дахэм щыщ. Имам Ахьмэд, рахьимахуллах, щӏэныгъэм хуэдэ зыри щыӏэкъым, зи нетыр къабзэм. Ехьэлӏауэ щыжиӏэм, дауэдэу нетыр зэрыкъэбзэнур, лӏо щӏэн хуейр щыжаӏэм, щӏэныгъэншагъэр зыщхьэщыпхыну, нэгъуэщӏхэм ящхьэщыпхыну, ауэдэ мурад уиӏэмэ, мис ар нет тэмэмщ, жиӏа. Къинэмыщӏауэ я нет зэращӏхэм щыщщ абы къыпыту къыгуэту мы диным. Щымыщ къыхэзылъхьэхэм, щымыщ къезыпэсхэм уапэщӏэувэжыфын хуэдэу, жэуап ептыжыфын хуэдэу, къэбгъэувыӏэфын хуэдэу щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыну мис апхуэдэ мурад уиӏэну. Ари нет дахэ. Мис абы нэс зи гугъу тщӏауэ щытар. Ара? Дерс кӏуам. Адэкӏэ къакӏуэр зэтемыхуэныгъэ зыхыхьэ ӏуэхугъуэхэм ехьэлӏауэ нэхъ тэмакъкӏыхьу щытынущ. Нэхъ тэмакъкӏыхьу щытынущ мы ӏуэхум ущыпэрыткӏэ. Нтӏэ, дэ зэрытщӏэщи, зэтемыхуэныгъэ куэд щыӏэ, ара? Щыӏэ? Сыт фщӏэр, псалъэм и хьэтыркӏэ, щапхъэу сыт зэтемыхуэу? А? Мис мыбдеж зэтехуэ, мыбдей мыбы ехьэлӏауэ еплъыкӏитӏ, еплъыкӏищ щыӏэщ. Куэдей щыӏэ, ара? Куэдей щыӏэ егъэлеяуэ. Уеблэмэ зыгуэрым ар хэкӏыпӏэу къигъуэтауэ зыгуэр къеупщӏыхукӏэ еплъыкӏитӏ иӏэщ жиӏэт абы. А? Сытми жэуапыр ищӏэт. Мыуэдэу уеплъ хъуну жиӏэт, мыдрейм хуэдэу уеплъ хъуну. А зэтемыхуэныгъэр езыр къыщӏэхъур сыт, къызыхэкӏыр сыт жыпӏэу щытмэ, япэрауэ цӏыхухэм я акъылыр зэтехуэ. Абы къыхокӏ. Етӏуанэрауэ езы дин текст, Къурӏэн аят, хьэдисхэр ауэдэу ищӏа Алыхь Тэхьэлам къригъэха, ауэдэу къыдита тӏу-щы къипхыфыну. Ещанэрауэ хьэрыпыбзэ. Хьэрыпыбзэр ауэдэу щыт. Зы псалъэм мыхьэнэ куэд къикӏ. Абы нэхъыбэ дыдэу ауэдэу щыт бзэхэм ящыщщ ар. Цӏыхум я акъыл зэхэлъыкӏэ, я псэ зэхэлъыкӏэ къапщтэу щытмэ, хэт нэхъ хуиту ӏуэхум йоплъыф, хэт нэхъ зэв, хэт нэхъ ткӏий, хэт нэхъ тэмакъкӏыхь, хэт нэхъ куу хоплъэф, хэт и щхьэм телъ тӏэкӏура къытрих. Мис абыхэм теухуауэ зэщхьэщокӏ Къурӏэным щеплъхэм и дей, суннэм щыхэплъэхэм и дей. Ар зы, мыдрей диныр и текст, Къурӏэн аят, хьэдисхэр езыхэри апхуэдэу щытщ, хуэхьэзыру абы тӏу-щы къипхыфыну. Ар зы хьэдис закъуэм тӏу-щы уегупсыс хъуну. А зы хьэдисым тӏу-щы къыгуэбгъэувэжу щытмэ, ӏуэхур нэхъ щхьэщихынщ жыпӏэу, нэхъри нэхъ ӏеижыр ущыхэзэрыхь щыӏэ. Щызэхихи щыӏэ, щыпщхьэщыкӏи щыӏэ, ауэ нэхъ ӏеижу нэхъ зэхэлъэхъа щыхъу щыӏэ. Апхуэдэу щыт. Хьэрыпыбзэри ара? Хьэрыпыбзэр сэ сщӏэрэ аль-хьэкъикъэ е аль-мэджаз. Жери мис ар куэду хэт. Хьэкъикъэр езы бзэм псалъэр ипэ дыдэ къызэрагъэсэбэпам тету къэбгъэсэбэпынра? Аль-мэджазыр сыт ар? Щӏагъыбзэ щӏэлъ сэ сщӏэрэ къэбгъэсэбэпынра? Псалъэм и хьэтыркӏэ сыт? Хьэрыпыбзэм ӏэсэд псалъэр аслъэнра? Аслъэныр хьэкӏэкхъуэкӏэра, а псэущхьэра? Абы нэгъуэщӏ мыхьэнэ ӏэджи иӏэу къагъэсэбэп. Псалъэм папщӏэ цӏыху лӏыгъэ зыбгъэдэлъ. Аслъэнкӏэ йоджэ. Адыгэбзэми хэт апхуэдэ? Аращи, аслъэн жиӏэу къэкӏуамэ, цӏыху, цӏыху къикӏынкӏэ хъун, псэущхьи къикӏынкӏэ хъун. А? Ауэдэу щапхъэ куэд. Е сэ сщӏэрэ зы псалъэм зэпхэнжу къикӏ. Мис а Къурӏэным хэт аят, Уэллейли иза гьэсгьэс жиӏэ. Жэщыр гьэсгьэс хъуамэ. Гьэсгьэсыр жэщыр къыщихьэрэ, хьэмэ щикӏрэ. Къихьуи икӏыуи, тӏури къикӏым зэуэдэу къокӏуэ хьэрыпыбзэм. Ауэ мыра абы къикӏыпэр жыпӏэу укъуэдиифыну. Щумыкъуэдиифынукӏэ, моуэдэу жызыӏэри мыдрей жызыӏэри пэжура. Хьэмэрэ щапхъэ куэдрэ къахь щӏэныгъэлӏхэм, къэрӏ псалъэ. Мис абыи мыхьэнитӏ къокӏ, мыращ жыпӏэу пхупыумыпщӏыну. Мис абы теухуауэ япэми къэтхьа щапхъэ нэгъуэщӏыпӏэхэм и дей. Нэхъ ипэӏуэкӏэ къэхъуауэ къыздэхъуар Аль-Маӏмун жыхуиӏэ хъалифэра, муслъымэнхэм я хъалиф. Абы щӏэныгъэ бгъэдэлъу еджауэ мис ауэдэу щыта. Мис абы къыдэхъуа къэзыӏуэтэжыр Ибн Къутейбэ, рахьимэхулла, щӏэныгъэлӏра. Муслъымэн диным икӏыжри чристэн диныр къищтауэ зылӏ къыхуашащ Аль-Маӏмун дей. Арати, Аль-Маӏмун зыхуигъазэри еупщӏа, Сыт щӏыхыфӏэбдзэжа, узикӏыжа сыт диным, жери. Къыджеӏи, дэ абы и хущхъуэгъуэ гуэр диӏэу щытмэ, утхьэлӏэн, жиӏа. Зыри мыхъужыхэмэ, щхьэусыгъуэ нэхъ зэхэкӏа хъун, уэри щхьэусыгъуэ нэхъ уиӏэнзи, а узытетым нэхъ утетын, е тезыр къыптралъхьэ щытми, къыщӏыптралъхьэр пщӏэжу къыптралъхьэнщ, жиӏа. Дэ диным икӏам тезыр гуэр къелэжь. Арати, сэ жиӏам диныр щӏыхыфӏэздзэжар зэтемыхуэныгъэр куэдти аращ, жиӏа. Зэтемыхуэу куэд ӏей щыӏэ, сыхуейкъым, жиӏащ апхуэдэ дин. Арати, Аль-Маӏмуныр къэпсалъэри, дэ жиӏам дэ ди диным зэтемыхуэныгъэ хэтхэр тӏу егуэш, жиӏа. Зыр а азэн къэджэкӏэ, икъамэт къэхьыкӏэ. Азэнытӏэ къэджэкӏэ зыбжанэ иӏэрэ? Иӏэ. Амэ закъуэ щыӏэр? Икъамэм ера? Мыкӏэ жэназым и тэкбирхэр. Жэназым и тэкбирхэр плӏыуи щыӏэ, нэхъыбэуи щыӏэ. Ара? Жэназым и тэкбирхэр, аттахьиятым и къеджэкӏэ, гьид нэмэзым и щӏыкӏэ. Мис апхуэдэурэ жиӏа Къурӏэным и къеджэкӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Мис ар зэтемыхуэныгъэкъым, жиӏа. Ар зэтемыхуэныгъэм щыщщ, атӏэ Аллахь Тэхьэлам хуитыныгъэ къуитуращ, жиӏа. Хуейм хуэдэу щӏы, хуейм хуэдэу щӏы, жиӏэу. Ар абы щыщыххэкъым, ар хыумыбжэхэ, жиӏа. Ар зы. Етӏуанэрейуэ дэ дыдей къыщыхъу, зэтемыхуэныгъэу къыщыхъур Къурӏэным къыщыкӏуа псалъэ, хьэдисым къыхэхуа псалъэхэр зэмыщхьурэ зэрызэбгъутхыр, жиӏа. Ауэ Ауэдэу ар щӏызэбгъутхыр къокӏыр аращ жиӏа псалъэ. Армырауэ, Къурӏэныр Алыхьым и дей къызэрикӏамкӏэ, бегъымбар хьэдисхэри бегъымбар алейхи сэлату уэсселам къызэрыбгъэдэкӏамкӏэ псори дызэтохуэ жиӏа а лъабжьэм теухуауэ. Арауэ щытмэ, жиӏауэ, мы диныр щӏыхыфӏэбдзэжар. А уздэкӏуа динми я тхылъым ауэдэу щӏыщытын щыӏэкъым, жиӏа. Хуэдэ дин зыхуэкӏуар чристэн диным. Я тхылъыр сыт? Инджылыр. Инджылыр щыт, жиӏа. Кърахыр зыуэ, зыкӏи зэтемыхуэныгъэ къэмыхъу. Щыткъым. Ауэдэ къэпсэуи узытехьэну бзэ къыхэпхами, хьэрыпыбзэм хуэдэу нэгъуэщӏ къимыкӏыу щытын хуейщ. Ауэдэми укӏуакъым. Дин узыхуэкӏуари ауэдэ къэпс, уздикӏари абы ещхьщ. Ани щӏыпӏэ укӏуэу щытмэ, ар къыщыхэпхакӏэ ар нэхъыфӏу щытын хуей. Аллаху Тэхьэлар хуейтэмэ, жиӏа, Аллаху Тэхьэлар хуейтэмэ, Къурӏэныр икӏи мыдрей тхылъ къригъэхахэри, мыдкӏэ бегъымбар къигъэкӏуахэм я псалъэхэм зы фӏэкӏа къимыкӏыу, зы фӏэкӏа къыумыхыну, ауэдэу ищӏынт, жиӏа. Ауэ апхуэдэу къыдитакъым, ауэдэу иухакъым Аллахь Тэхьэлам дэ езым зыгуэр хэтлъхьэжыну, хэтлъхьэжыным къригъэкӏыр ди акъылкӏэ зыгуэр къыхэтхыфын хуэдэу. Абы теухуауи хэт нэхъыфӏу къыхихми ар нэхъ япэ ирагъэщ, абы нэхъ пщӏэ хуащӏу, ауэдэу ищӏащ. Ауэ сытми занщӏэм хуэдэу хьэзыру къытрилъхьатэмэ, псори зэхуэдэнут цӏыхухэр. Ауэ къыхэзыхыфхэр щӏэныгъэлӏхэращи, абы нэхъ пщӏэ яӏэн папщӏэ ауэдэу ищӏащ. Мис абдей зэгупсысыжри, къигъэзэжащ я а диным икӏыжа. Ауэдэу дахэу а зэтемыхуэныгъэр бгъэдилъхьэри. Мыдрейр иджы къэхъу, иджы щыӏэ псэу щӏэныгъэлӏ гуэрым къыдэхъуа. Ауэдэу езыгъаджэ щӏалэ цӏыкӏу къызбгъэдыхьэри, Къурӏэныр зыуэ щыткӏэ, къызбгъэдэкӏари щызыкӏэ, бегъымбарри щызыкӏэ, псори зым хьэ дытет мыхъурэ, модиз мэзхьэбыр хьэ щыӏэ, модиз зэтемыхуэныгъэр хьэ щыӏэ? Жерикӏи къызэупщӏащ. Псори зым хьэ тедгъэхьэн хуэмейрэ, жи. Жэуапу сыт ирита? Ауэ пщӏэну зи ужь уихьар, жиӏэ. Аллахь Тэхьэлам и мурадым техуэм, жиӏэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и мурадым техуэ, сахьабэхэми техуэ. Мыкӏэ акъылми къекӏум, жиӏа къезэгъым, ауэ зи ужь уихьар. Ар дауэ? Аллахь Тэхьэлам жиӏа мы Къурӏэныр иджырикӏи къримыгъэх ипэкӏэ абы хэт псалъэ къэрӏ зыхужытӏа мыхьэнитӏ иӏэу къызэрагъэсэбэпынур хьэрыпхэм ищӏэтэӏэ жысӏащ. Ищӏэт. Аллахь Тэхьэлам ищӏэтэӏэ иджыри зэман аддэ ипэ. Сахьабэхэм ящыщу Зейд ибн Табит абы зы мыхьэнэ къызэрырихынур. Нтӏэ, мыдрей Ибн Масӏуд нэгъуэщӏ мыхьэнэ къызэрих. Нтӏэ, нтӏэ ищӏэ пэтрэ хьэ къригъэха Аллахь Тэхьэлам а псалъэр хэту Къурӏэным. Зырикӏи зэтемыхуэныгъэ хэмылъыххэу, мыра абы къикӏыпэр жиӏэу, Хигъэувэфынут абы псалъэ, ауэ хигъэуваӏым. Аращи, Аллахь Тэхьэлам и мурадым техуэм. Мыдкӏэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам а сахьабэхэр Къурайзэ журт лъэпкъым и деж щигъакӏуэм щыгъуэ ичынды нэмэзыр абыхэм я деж щывмыщӏ жери иутӏыпщат. Ауэдэу иутӏыпщати, гъуэгум зытетым ичынды нэмэзыр къихьати, ирамыгъэкӏын папщӏэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам абы къригъэкӏар псынщӏэу дыкӏуэнура, уэкътыр идгъэкӏынураӏым, жари икӏи теувэхэри ящӏа. Мыдрейхэм хьэуэ абы дынэмысауэ тщӏы хъунукъым, абдей щыфщӏ, жиӏащ, жари, а псалъэм къикӏ дыдэр и щхьэм телъыр къащтэри, я адэ щащӏа нэса иужькӏэ. Иужькӏэ къагъэзэжахэр иужькӏэ, Тӏури игъэзэхуа, зыри игъэкъуэнша, быщтмэ къикӏт тӏурикӏи. Жиӏэфынут алейхи сэлату уэсселам дей пыупщӏауэ, мыра зэрыпщӏынур жиӏэу, ауэ жиӏакъым, тӏу къыпхуихыну яжриӏа. Аращи, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и мурадым техуэ. Ауэдэ къабзэу сахьабэхэр ӏэджэм теухуауэ, ӏэджэм теухуауэ зэтемыхуауэ къыхощ. Щыӏэ? Щыӏэщ. Ар къызыхэкӏар сыт? Акъылыр зытехуэми ара? Нтӏэ, щӏызэтемыхуэми щхьэусыгъуэ иӏэ? Иӏэ. Нтӏэ, арамэ, жиӏа, ауэ зи ужь уихьар икӏи диным щыщым, акъылми щыщым, жиӏа. Зэуэдэу зы псори пщӏыжыну. Ар а ихтилафым ехьэлӏауэ. Лӏо ихтилафым къикӏыр? А? Зэтемыхуэныгъэрэ, зэтемыхуэныгъэрэ. Уеблэмэ, а зэтемыхуэныгъэу диным хэтыр, мис Аль-Маӏмун и псалъэм къызэрыхэщауэ, хуит, хуитыныгъэра, хуит ищӏура Аллахь Тэхьэлам. Ар Умар ибн Абдул-Азиз, рахьимахуллах, и псалъэми къыхощыж. А сахьабэхэр псомкӏи зэакъылэгъу хъуатэмэ, ди ӏуэхур гугъу хъунут, жери. Псомкӏи зэакъылэгъуу къыздащту щытатэмэ, ди ӏуэхури, ди ӏуэхур гугъу хъунут, жери. Абы щытмэ, ауэдэу къыздащта иужькӏэ, абы жаӏам утекӏыу щытмэ, диным уикӏа хуэдэ мэхъу. Ауэ зы еплъыкӏэхэр зыбжанэ хъуа иужькӏэ, абыхэм ящыщ зым утехуэу щытмэ, диным утет. Мис абы теухуауэ тынш ищӏа Аллахь Тэхьэлам ди ӏуэху. Абы кӏыхьлӏыхьу утепсэлъыхь хъуну. Абы Аллахьым жиӏэмэ, щхьэусыгъуэ къыхэхуэну хъун нэхъ кууэ дытепсэлъыхьыну. Мыкӏэ щӏэныгъэ цӏыхум зригъэгъуэтыжыр ауэ сытми и бзэгум телъыну къудейуэ араӏым, атӏэ и гъащӏэм хипщэну, хилъхьэну, къигъэсэбэпыну ара. Ара абы и купщӏэр. Аращи, мис ар уи гьибадэт ӏуэху ирехъу, мыкӏэ уи хьэл-щэн ӏуэху ирехъу, сыткӏи къыпхэщын хуейуэ ара зэрыщытыр. Ара и купщӏэр. Мыдрей щӏэныгъэхэм хуэдэкъым дин щӏэныгъэр. Зыгуэр зэбгъэщӏа, занщӏэу къыпхэщыну зыхэплъхьэн хуейуэ ара. Амырауэ щӏэныгъэмкӏэ, аятхэмкӏэ, хьэдисхэмкӏэ ауэ сытми укудауэ, гъущу ар пхэлъу, къыпхэмыщу щытмэ, къыбдамылъагъуу щытмэ, зиӏэми зимыӏэми зэхуэдэ абы теухуауэ. Куэдрэ къыдохь зы хъыбар гуэр дэ, а щӏэныгъэм и купщӏэм ехьэлӏауэ. Зы щӏэныгъэлӏ гуэр тхылъ куэд ӏей иӏэу, Махуэ къэс и тхылъхэм хэст, къыщӏэмыкӏыу, къыщӏэмыплъу. А щӏэныгъэлӏым зы гъунэгъу иӏэт, и акъылыр зытет дыдэу щымыту. Ар къекӏуэкӏыу къыдыхьэхукӏэ, илъагъухукӏэ, мо щӏэныгъэлӏыр фӏэгуэныхь хъут, зеукӏыж, мы гъащӏэ дахэр илъагъуу. Жерикӏи, и нэми зэран йокӏыж, жиӏэт илъагъур. Арати, мурад гуэр ищӏа мо щӏэныгъэлӏым фӏы хуищӏэну. Мо щӏэныгъэлӏыр зыщӏыпӏэ ежьауэ щыӏэу къекӏуэкӏщ, абыжми и тхылъу хъуар къыщӏихри, зытрилъхьэри игъэсащ. Къигъэзэжа иужькӏэ мор къокӏуэкӏри, Узгъэунащ, жиӏа, узгъэтыншыжа, фӏыщӏэ къысхуэщӏ. Сыт къэхъуар, уи тхылъхэр пхуэзгъэсащ, жиӏа, дяпэкӏэ тыншу упсэунущ, жиӏа. Сыт щӏэбукӏыжыр, жиӏа. Щӏэбукӏыжыр сыт? А къомым ярытыр сыт? Цӏыху тэмэму Алыхьым бгъэдэт цӏыхум яхэт жиӏэу, ара абы абы ит къомым къикӏыр, жиӏа. Аращ, жиӏа къикӏыр. Нтӏэ ара, мис ауэдэу щыти аращ, жиӏа къомым хуейм. Мис ар атӏэ абы зыгуэр къыхэхын хуей, дауикӏ, ар абы ищӏар губзыгъагъэ дыдэу щымыту щытми, а жиӏар пэжщ. Ара зэрыщытыр? А тхылъым уи щхьэр хэтӏауэ хэлъурэ, А тхылъым къипхын хуейр, узыхуишэн хуейр пщыгъупщэнкӏэ хъун. Къурӏэныр е уэ щхьэ дэуэжыну, е къодэуэжынущ, жиӏэ алейхи сэлату уэсселам. Шэфаат къыпхуэхъужыну мыр еджэу щыса, зэджари зыхилъхьа, шэфаат сыхуэгъэхъу жиӏэну, е къодэуэжыну, мыбы еджа пэтрэ, зэхиха пэтрэ, зыхилъхьаӏым, жиӏэу. Ара къызыхэкӏыр. Мыкӏэ хьэл щэнкӏэ къыпхэщын жиӏэм теухуауэ, мис а хьэдис дахэӏей щыӏэ. Мис ар цӏыхум зыхилъхьэу щытмэ, езыри тыншыну цӏыхухэр егъэтыншыну. Жыхьэнэмэм жыжьэу къыбгъэдашу жэнэтым ирашэну хэт хуейми, и ажалыр мыуэду фӏэкӏа къремыгъэс, жи цӏыху. Дауэду Алыхьыр и фӏэщ хъууэ, ахърэтыр и фӏэщ хъууэ, аткӏэ цӏыхухэр езыр къызэрыбгъэдэтыну зэрыфӏэфӏым хуэдэу, езыри цӏыхухэм ябгъэдэрет. Мис ар. Мис ар, мис а цӏыхухэр къызэрыбгъэдэтыну, къызэрыпхущытыну, зэрыхуейм хуэдэу уахущыту щытмэ, мис абы нэхъыбэу ухуейкъым, хьэл-щэн теухуауэ, сыт иӏыс теухуауэ икӏи. Мис абы псори зыхегъэкӏ. Мис ар щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым япэ дыдэ хэлъын хуейхэм ящыщщ. Армырауэ мыхъумыщӏэ гуэр плъэгъуамэ, Алыхьым фӏэмыфӏ гуэр плъэгъуамэ, а хьэл-щэныр пщыгъупщу, уи губжьым урихужьу, акъыли ӏущыгъи ӏуэхум хомылъхьэу упэрылъадэу щытмэ, Алыхьыр арэзы сощӏ жыпӏэурэ шейтӏаныр арэзы пщӏынур, Алыхьыр къэбгъэгубжьыну ара? Абы и гугъу тщӏыну нэхъ зэхэхауэ Алыхьым жиӏэу щытмэ. Нэгъуэщӏу хьэл-щэным теухуауэ къэхьын хуей хьэдисхэм ящыщщ къемэт махуэм сэ нэхъ гъунэгъу дыдэу къызбгъэдэсынури, сэ нэхъ дыдэу слъагъунури фэ фщыщу зи хьэл нэхъ дахэращ, алейхи сэлату уэсэлам. Нэхъ жагъуэу слъагъури, нэхъ жыжьэу къызбгъэдэсынури псэлъэрейхэр. Цӏыху пагэхэращ, жиӏэ, мис ахэр. Хьэл-щэн дахэм пэжыжьэ цӏыхухьэра кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ. Итӏанэ а щӏэныгъэм уи гъащӏэм къыщыхэмыщым и дей щӏэныгъэм и берычэт хэмылъу мэхъу. Щӏэныгъэр щӏэныгъэ хъун папщӏэ, лэжьыгъэ хъун хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ, пщэдджыжьым жаӏэу, пщыхьэщхьэм жаӏэу, унэм ущыщӏыхьэкӏэ жаӏэу, къыщӏэкӏэ жаӏэу, зикр куэдей щыӏэ, дугьэ куэдей щыӏэ, ара? Тхылъ щхьэхуэхэри щыӏэ абы теухуауэ. Утӏысу а тхылъыр пхузэгъэщӏэну ара гукӏэ? Махуэ зыбжанэм и кӏуэцӏкӏэ пхузэгъэщӏэну ар? Ауэ къинэнукъым ар уи щхьэ, кӏуэдыжыну. Дапщэщ ар уи щхьэ къыщинэпэнур? А? Бгъэзащӏэмэ, тӏэ, бгъэзащӏэмэ. Мис ар тӏэ а щӏэныгъэм и берычэтхэм щыщ бгъэзащӏэу щытмэ, мис итӏанэ пхэлъыпэ хъуа иужькӏэ зэи пщыгъупщэжынукъым ар. Амырамэ берычэтыншэ хъуну. Мыкӏэ щӏэныгъэ зэзгъэщӏа, сэ сощӏэ, сэ къызгурыӏуащ жыпӏэу утӏысыж хъунукъым дауикӏи. Дэ ди диныр ауэдэ зэбгъэщӏаӏэ, егъэщӏэж. Убгъэдэлъэ хэгъэкӏ. Мылъкум сэджыт зэрыхэгъэкӏын хуейм хуэдэкъэпсу, щӏэныгъэми сэджыт хэгъэкӏын хуей. Щӏэныгъэм и сэджытыр нэгъуэщӏым бгъэдэплъхьэжыныра? Сэджытым мылъкур зэрыхимыгъэщӏым хуэдэкъэпсу, щӏэныгъэми нэгъуэщӏым ебгъащӏэкӏэ хэщӏ, уеблэмэ хэхъуэрэ. Нэгъуэщӏым бгъэдэплъхьэжыхукӏэ уэ нэхъыфӏу зыбогъащӏэ. Ари ара? Ауэ зэрыжытӏауэ, а губзыгъагъэр хэлъу щытын хуей сыт иӏысми икӏи. Хьикмэ зыхужаӏэр. Хьикмэр къезэгъыр къыщезэгъым и дей пщӏыныра. Щабагъэр къыздезэгъым дей щабэу убгъэдохь, пхъашэр къыздезэгъым дей нэхъ пхъашэу убгъэдохь. Мис а губгъуэм къикӏыу Мадинэ къэкӏуа губгъуэрысым жьауапӏэ, гъущапӏэщ жери щӏыхьэри, зыгуэр щӏищӏыхьауэ щыта, зиӏысыр имыщӏ, къыщекӏуэкӏыр имыщӏ. Мис абы жьэхэлъэдауэ щыта сахьабэхэр. Ешхыдауэ щыта, ауэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам къызэтригъэувыӏа. Абы щабэу бгъэдилъхьауэ щыта ӏуэхуу зытет мэжджытхьэмраӏым щӏащӏар жери. Мыбы и мыхьэнэр мыбы Алыхьыр зикр щыпщӏыну, Къурӏэн ущеджэну, нэмэз щыпщӏыну аращ жери дахэу бгъэдилъхьа. Лӏо дахэу зыбгъэдилъхьа щабэу. Ищӏэтэкъыми ара, щӏэныгъэншагъэм къыхихати ара. Мобы ар и гум дыхьа, и гум дыхьэри духьэ ищӏа, духьэ гъэщӏэгъуэн гуэр. Я Алыхь, жиӏа, сэрэ Мухьэмэдрэ гущӏэгъу къытхуэщӏ, дэ нэмыщӏ зыми гущӏэгъу хуомыщӏ, жиӏа. Модрейхэм къахуэгубжьат. Алейхи сэлату уэсселам, уэ жиӏа абгъуэ ӏейр ин ӏейр зыхуэпшащ, жиӏа егъэлеяуэ. Ани псоми яхурикъуну Алыхь Тэхьэлам и гущӏэгъу, псоми яхуэлъаӏуэ. Абдеж щабагъ. Хьэмэрэ Муауие ибн аль-Хьэкэм нэмэзым здытетым, джэмаатым хэту зыгуэр къепсащ. Арати, Ярхьэмукаллах жери жриӏа нэмэзым здытет. Арати, къеплъу щӏадзащ сахьабэ. Мобы сыт фыкъызэплъ къэхъуа зи сыт жысӏащ. Нтӏэ, абы иужькӏэ я ӏэхэмкӏэ я куэм теуэу щӏадзащ. Ани субхьан Аллах кърагъэкӏыу япэ хуэдэу ар зэрыщыта. Итӏанэ къызгурыӏуащ мыхэм сыбэяуну ара мыбы кърагъэкӏыр. Сыбэяуащ я иужькӏэ алейхи сэлату уэсселам нэмэзыр ищӏа иужькӏэ къурмэн сызыхуэхъун жиӏэращ. Абы хуэдэ гъэсакӏуэ, егъэджакӏуэ игъащӏэм слъэгъуакъым. Икӏи къызэшхыдакъым, жиӏа, икӏи къызэуакъым, икӏи нэгъуэщӏакъым. Атӏэ, мы нэмэзым ущытетым и дей цӏыху псалъэ къыхэбгъэхьэ хъунукъым. Атӏэ мыбы мыр тэсбихь, тэкбир, Къурӏэнкӏэ зэхэлъу аращ, жери къызжиӏащ. Ар щабагъэм ехьэлӏауэ, ар щӏэныгъэншагъэм къыхэхати аращ ищӏар. Ауэ зы махуэ гуэрым, алейхи сэлату уэсселам, зы лӏы гуэрым и ӏэм дыщэ ӏэлъын ӏэрылъу илъэгъуати, ӏэбэри кърихри хыфӏидзауэ щыта икӏи шхыдауэ щыта, фыкӏуэурэ мафӏэ дэп фи ӏэм щӏифлъхьэ сыт жери. Шхыдауэ щыта. Абдежым дей пхъашагъэрат нэхъ къекӏури, пхъашагъэр нэхъ хилъхьа, алейхи сэлату уэсселам. Иужькӏэ ӏукӏыжа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселамыр, къэщтэж уи ӏэлъыныр, зыгуэркӏэ къэбгъэсэбэпынщ, жари къыжраӏати, Бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, хыфӏидзар сэ зэи къэзмыщтэжынурат, жиӏа. Шафи, рахьимахуллах, философие сытхэм Къурӏэн, суннэр къэзыгъанэу, а акъидэ ӏуэхур а нэгъуэщӏ гуэркӏэ зэпкърихыну иужь ихьахэм теухуауэ ткӏийуэ зыгуэр жиӏауэ щыӏэ. Ауэдэ цӏыхухэм Шыдым тебгъэтӏысхьэу жиӏа, шыдым тесу, хьэблэм дэпшу, щӏопщкӏэ букӏыну къалэжь жиӏа абы. Мис мыра яхуэфащэр ауэдэ мыхъумыщӏэ утыкум къизылъхьэхэм жыпӏэу жиӏэу. Абы теухуауэ Ибн Таймия сыт жиӏэр? Ибн Таймия, рахьимахуллах, Шафии къэгубжьауэ жиӏа, мобыхэм я щыуагъэм ехьэлӏауэ губжьым къыхихыу жиӏащ, жиӏа, жиӏэ. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ укъеплъу щытмэ, ахэм нэгъуэщӏ тхылъ гуэрхэр ядж, нэгъуэщӏ щӏэныгъэ гуэрхэр зэрагъэпэщ абыжми, я щхьэр хэзэрыхьауэ аратэкъым. Сщӏэрэ, ӏеягъ, мыхъумыщӏагъэ гуэр я гум илъу аратэкъым, атӏэ хэзэрыхьауэ арат езыхэр. Мис а лъэныкъуэмкӏэ укъеплъу щытмэ, тӏэкӏу фӏэгуэныхь хъуну яхуэфащэщ, жиӏа ауэдэ цӏыху. Мис ауэдэ лъэныкъуитӏкӏэ уеплъын хуейщ. Щӏэныгъэлӏышхуэмращ. Цӏыхум мыхъумыщӏэ щыдэплъэгъуам и дей. Зыр а ищӏа мыхъумыщӏэм къуигъэгубжьыну ар тэмэм зы лъэныкъуэкӏэ. Ауэ абы хэту къызыхэкӏа сыту пӏэрэ, къызыхиха сыту пӏэрэ, щхьэусыгъуэ сыт хуэхъуар жыпӏэу мис ар гуэгъэувэжын хуейщ. Ар гуэмыгъэувэжу щытмэ, цӏыхум лей епхынкӏэ хъуну. А тӏу зэгуэту къэкӏуэн хуей. Адэкӏэ шыӏэныгъэ, шыӏэныгъэ, дэн дей шыӏэныгъэ, шыӏэныгъэ, шыӏэныгъэ. Сыт иӏысым ехьэлӏауи шыӏэныгъэ дыкъыхуреджэт. Ар унагъуэ ӏуэху урехъу, ар уи ныбжьэгъухэм уащыхэтым дей урехъу, ар мэжджыт урехъу, ар щэн-щэхуэным ущыпэрытым дей, дэн дей шыӏэныгъэра. Мыбдей арази. Щӏэныгъэм шыӏэныгъэ хэмылъу щытмэ, зыщӏыпӏи унэсыну, зыщӏыпӏи улъэӏэсыну. Атӏэ нобэ зы тхылъ къапщтэу напитӏ-щы укъеджэрэ хыфӏэбдзэж, зы дэрс укӏуэрэ, дэрситӏ укӏуэрэ, бужэгъурэ хыфӏэбдзэж. Зыщӏыпӏи нэбгъэсыну, шыӏэныгъэ хуей, шыӏэныгъэ хуей. Щӏэныгъэлӏ нэхьу, нэхьу зыдж щӏэныгъэлӏ гуэр, нэхьу сыт? Грамматикэ. Къыгурыӏуатэкъым упщӏэ гуэр. Зэремыплъа къигъэнэжакъым, къыгурыӏуатэкъым. Арати, хыфӏидзэжа емыджэу. Адэкӏэ схунэгъэсынукъым, сыпэлъэщкъым, жерикӏ. Иужькӏэ ауэрэ щысу илъэгъуа хъумпӏэцӏэдж зыщӏыпӏэ зыгуэр дрихьеину иужь ит. Шхын зыщӏыпӏэ дрихьейт лъагапӏэ гуэрми, дэпщейти зыщӏыпӏэ нэсти къехуэхыжт, дэпщейти зыщӏыпӏэ нэсти къехуэхыжт. Мис апхуэдэурэ щэ бжыгъэкӏэ дэкӏуеящ. Сытми иужьым дрихьеящ. Адэ мыр псэущхьэ хьэкӏэкхъуэкӏэ пэтрэ, ауэдиз шыӏэныгъэ хэлъщ, жиӏа. Сэ цӏыхум ахэр къызгурымыӏуэрэ жери, итӏанэ пэрыхьэжащ жысӏэрэ. Икӏи ара зэрыщытыр. Шыӏэныгъэм ехьэлӏауэ а щӏэныгъэлӏхэм зи зы щӏэныгъэлӏи щыӏэкъым а шыӏэныгъэр нэгъэсауэ хэмылъауэ. Ар щӏахэлъара щӏэныгъэлӏи къащӏыхэкӏыжар. Мес а Ибн Аббас зи цӏэ къыхэща. Къыхэща нобэ Ибн Аббас и цӏэ. Нтӏэ мыбы ипэ къихуа дэрсра къызыхэща. Кӏуэурэ щӏэныгъэ къызыбгъэдихыну цӏыхум и бжэӏупэм дей ӏусу щыта. Ари дэнэ? Ди щӏыналъэм хуэдэтэкъым ар. Пшахъуэщӏ. Ауэдиз зи хуабагъ. Джэуэ къыщӏиштэкъым. Къыщӏэкӏыуи пщӏэ къыхуащӏуи къыжраӏэнут зыхуейр икӏи жэуапи къатынут. Абы щытмэ, хэт Ибн Аббас? Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и адэ къуэшым и къуэ, ара? Абы теухуауэ пщӏэ лей хуэфащэ. Ауэдэу ищӏэтэкъым. Атӏэ мо хуабагъ, мо пшахъуэри къыжьэхихьэу мис ауэдэу тест жи бжэӏупэм. Щӏэныгъэр къабгъэдихыу. Мис ауэдэурэ илъэс бжыгъэ куэдкӏэ иужь ита абы. Ауэ къыхэкӏари мес. Бэхьркӏэ еджэу щыта Ибн Аббас. Бэхьр сыт? Тенджыз. Мыкӏэ Ата ибн Аби Рабахь табиинхэм ящыщу щыта. Илъэс тӏощӏкӏэ мэжджытра жиӏа сэ си псэупӏэу щыта. Яни щӏэныгъэ къыщекӏуэкӏт а Мэккэ хьэрэмра зи гугъу ищӏыр. Абы щӏэса къыщӏэмыкӏыу щӏэныгъэ къыщӏиху. Ауэ иужькӏэ къыхэкӏа мес Ата фӏэкӏа цӏыхухэм фэтуа хьэжым теухуауэ зыми иритыну хуиткъым жаӏэу мис апхуэдэ унафэ къащтауэ щытат. Ауэдизкӏэ абы нэхъ дзыхь хуащӏт. Мыкӏэ Ахьмэд ибн Хьэмбэл, рахьимэхуллах, езым къеӏуэтэж, Адэ нэхъ сыщыщӏалэӏуэм щыгъуэ къысхуэгъэстэкъым, жи, нэху щыуэ зэ сыкӏуарэт дерсыр здекӏуэкӏым. Си анэм сыкъиубыдыжт, жи, сщӏэкӏынут. Зэ азэн къэгъэкӏ, итӏанэ укӏуэнщ, жиӏэт. Мис апхуэдэу щыта, уеблэмэ и ныбжьри хэкӏуэта иужькӏи, а тхылъыр иӏыгъыу дэтт. Зыщӏыпӏэ зыгуэр щыӏэу щытмэ, абы кӏуэуэ. Зэ тӏэкӏу утепыӏэну, тӏэкӏу утетӏысхьэну жари къыжраӏати, сытетӏысхьэну, мы тхылъыр си гъусэу сехынущ, жиӏа, а псори здахьыжу. Аль-Бухари, рахьимэхуллах, ари щапхъэ дахэ абы теухуауэ. Аль-Бухари дунейм зы цӏыху хьэдис къиӏуэтэжу къытринаӏым, здэмыкӏуа, ар дауэт зэрыкӏуэтыр? А зэманым дэ лъэсу, нэхъыбэу, нэхъыбэу лъэсу къакӏухь. Ауэ итӏани а Бухара нэс къикӏри зыщӏигъэхьа абы. Дэнэ щыӏэу щытми икӏи. Зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ тӏощӏым нэскӏэ къэтэджыжрэ итхт абы зыгуэр. Зыгуэр игу къэкӏыжмэ къыщылъэтурэ сщымыгъупщэжкӏэ жиӏэурэ итхт. Ар иджы жэщым укъэтэджу зыгуэр птхын щхьа иджысту хуэдэтэкъым. Уӏэбэрэ уэздыгъэр щӏэбгъанэу. Лӏот ищӏэтэ? Нтӏэ, мафӏэ ищӏ, зэщӏэрар зыпигъанэу, абы ӏэджи пыщӏат, а къомыр ищӏэт, итӏанэ икӏи езэшыжтэкъым. Имам Муслим, рахьимэхуллах, а и сабырагъ, и шыӏэныгъэра зытекӏуэдэжауэ жаӏэ. Имам Муслим мис мыпхуэдэу дерс гуэрым хьэдис гуэркӏэ къеупщӏахэр, модэ хьэдисщ. Арати, имыщӏэу къыщӏэкӏа. Арати, къэкӏуэжри, ар сэ къэзмыщӏауэ, ар здитыр къыщӏэзмыгъэщауэ сыгъуэлъынкъым, жери. Икӏи си деж зы цӏыху къыщӏэмыхьэ, жиӏа. Арати, хъурмэ къахьауэ, тыгъэ саугъэту къахьауэ, хъурмэ матэ щӏэтщ, жари къыжраӏати, мыдэ къыщӏэвгъэувэ ар, жери, пэрытӏысхьащ тхылъ. Къилъыхъуэну хьэдис. А хьэдисыр къыздилъыхъуэм хъурмэмкӏи ӏэбэу жьэдилъхьэурэ щысащ куэдӏейрэ. Пщэдджыжьым хъурмэм зыри къинэжатэкъым хъурмэ матэм. Зэрыжаӏэмкӏэ, а хьэдисри къигъуэта, ауэ уз хиха. Абы илӏыкӏауэ жаӏэ имам Муслим. Ауэ дэ абы къыхэтхыну дызыхуейр хъурмэраӏым, атӏэ шыӏэныгъэм и ӏуэхура. Хъурмэ пшхыуэ тхылъ зыщумыгъэгъупщэ, тхылъ зыпэрыса. Имам Муслим хъурмэ ишхыу щытащ фщысу, ауэ. Уеблэмэ а шыӏэныгъэр абыхэм апхуэдизкӏэ яхэлъти, и псэ еджэу телъ, ауэдэ гузэвэгъуэм хэту щӏэныгъэ ӏуэхум пэрыта упщӏэ гуэрхэр зэпкърызыха куэдӏей яхэтщ. Я хъыбархэм уеплъыжу щытмэ, куэдӏей къыхощ. Нэхъ узэӏэбэкӏыжу щытмэ, Абу Юсуф, рахьимэхуллах, Ар ауэдэу и псэ еджэу телъу зыгуэр щӏыхьати, къеупщӏа, модэм и жэуапым дауэ уеплърэ, жери модэ упщӏэм. Арати, мобы игъэщӏагъуэу моуэ иджыту уи ӏуэху мыр щыжиӏэм, ягъэ кӏын, мы иджыту зэпкърытхыу щытмэ, зыгуэрым сэбэп хуэхъужынкӏэ хъунущ, жари а упщӏэр зэпкърахащ, а упщӏэр зэпкъраха. Ауэдэуи нэгъуэщӏ куэд щыӏэ. Ар шыӏэныгъэм теухуауэ, иужь дыдэу нобэ нэхъ къыхэдгъэщыну зыхуеяр щӏэныгъэ къызыбгъэдэпх, щӏэныгъэлӏ узэрыбгъэдэтын хуей, узэрепсэлъэн хуей, абы пщӏэ хуэщӏын хуейм теухуауэ тӏэкӏу нэхъ кӏыхьлӏыхьу тепсэлъыхьын хуей абы. Ауэ ди зэманкӏэ дыкъикӏынукъым, ара? Дауэдиз дэкӏар? А? Зэрыщӏидзэрэ? Зэрыщӏидзэрэ дапщэ дэкӏа? Азэн дапщэ иджы? Тӏощӏ. Нтӏэ, ар, ар абы кӏыхьу зиукъуэдиину а псалъэмакъми, ар дерс къакӏуэм къыхуэдгъэнэн Алыхьым жиӏэмэ. Икӏи мыр мы жытӏэхэр лейуэ, зэ тхылъым иужь ихьамэрат, зэм щӏэддзамэрат щӏыжиӏэн щыӏэкъым цӏыху. Мыр уеблэмэ адрей къэкӏуэну нэ нэхъапэжу щытынкӏэ хъун. Нэхъ дыхуэныкъуэнкӏэ хъун иджыту жытӏэхэм. Фызыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэ? Нетыр гура зэрылъынура? Гум имылъу бзэм уи бзэгу къудейкӏэ жыпӏамэ, уи гу нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэу хъунукъым нетыр нетыра? Аращи, гура зытещӏыхьа нетыр гура зытеу. Кӏэра зытетхэри нэхъыбэ щӏэныгъэлӏри бзэгукӏэ жыпӏэ хъуну жызыӏам къызыхахыр мис а хьэжым и дей жыбоӏэ дэ. Хьэж сщӏыну нет сот жыпӏэу мис ауэдэу къикӏыу. Лэббейкэ хьэджэн, лэббейкэ умрэтэн. Абы ирагъэщхь. Ауэ нэхъыбэ зытетыр зыри жымыӏэныр ара. Тэмэм? Нэгъуэщӏ зыгуэр щыӏэ? Адрейхэм гурыӏуэгъуэ псори? Нтӏэ псори щыгурыӏуэгъуэкӏэ абыкӏэ духын ди дерсри зэхэтхами сэбэп Аллахьым къыдигъэкӏ, фэри псапэу Аллахьым къывитыж къызэрыкӏуэ. Уэ саллаллаху уэ саллам аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.